Herkese merhaba, ben Enes Yücepur. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni yazıcı yapım serileriyle karşınızdayım. Bugün 2 adet 3 boyutlu yazıcı yapım serisine başlayacağız. Bunlardan bir tanesi Delta yazıcı olacak. Delta yazıcı uzun süredir bekleniyordu. Benim kanalıma yorum ya da Instagram'a bol miktarda mesaj geldi bu konu hakkında. Uygun fiyatlı bir yazıcı yapmamı isteniyordu benden uzun süredir. Ben de en uygun fiyatlı yapabileceğim yazıcının Delta olacağına karar verdim. Bundan yaklaşık 10 sene önce ben bu işlere ilk girerken Delta yazıcıya başlamıştım zaten. Şimdi yeniden bir Delta yazıcı yapacağız. Bu yazıcının tasarımını komple baştan yaptım. Bu yazıcı daha önce yaptığım Delta yazıcıdan tabii biraz farklı olacak. Belki daha uygun fiyatlı başka şekillerde de yapılabilir ama ben ancak bunu yapabildim. Bu yazıcının bütün parçalarını ben çizdim ve çizdiğim tüm parçaların da çıtlarını aldım. Burada da gördüğünüz gibi parçaların hepsini turuncu ve siyah renkte aldım. Bunlar bu arada MCZ filamentin PLA Plus filamenti. Bu yazıcının tüm plastik parçalarını yani STL dosyalarını kanalımda paylaşacağım. Onun dışında bunun yazılımını da paylaşacağım. Hatta malzeme listesini de paylaşacağım. Malzeme listesi demişken bu yazıcının malzemelerinin hepsini satın aldım. %90'ını Türkiye'den aldım ve Türkiye'den aldığım parçanın fiyatı 2800 TL tuttu bugün itibariyle. Bunun dışında AliExpress'ten 4-5 tane de küçük parça aldım. Bu tekerleri, şuradaki parçaları falan AliExpress'ten aldım. Onların fiyatını tam bilmiyorum. Bunları önceden almıştım. O yüzden AliExpress'ten aldım. Türkiye'de de aynı parça bulunmakta. Zaten bu yazıcı bitimine doğru listeyi yayınladığımda oradan da güncel fiyatı görmüş olacaksınız. Biraz bu yazıcının tasarımından bahsedeyim. Bu yazıcı aslında tekerli sistemle yani Creality yazıcıda olduğu gibi şurada görmüş olduğunuz tekerli sistemle hareket ediyor. Çünkü en uygun fiyatlı hareket sistemi tekerli sistemleri oluyor. Burada görmüş olduğunuz Sigma profiller üzerine tekerle hareket ederek hareket sistemini sağlıyor. Bu arada bunların hepsi Delta yazıcının parçaları. Şu üsttekilerin hepsi. Alttakiler ise diğer yapacağım Core XY'nin parçaları. Onun dışında ben Core XY cihazdan biraz da bahsetmek istiyorum. Çünkü yapacağım Core XY cihaz çok özel bir cihaz olacak. Bence efsane cihazlardan biri olacak. Çünkü bundan önce yaptığım Core XY'nin baskı kalitesi oldukça iyiydi. Burada da görmüş olduğunuz bu parçaların hepsini o yazıcıdan aldım. Ya bunlarda da göründüğü gibi baskı kalitesi bayağı iyi o yazıcıların. Fakat onlarda gördüğüm bazı eksikler var. Yani baskı kalitesini daha iyi yapabileceğim şeyler olduğunu düşündüm. O yüzden bu yazıcıyı yapmaya karar verdim. Bu yazıcının önce boyutunu söyleyeyim. 30'a 30 olacak. Yüksek ise 60 olacak. Yüksekliğini 60 yaptım. Çünkü senin 3 tane Z motoru kullanacağım. Bağımsız ve kayışı motor olacak. Bu yüzden yani yüksekliğini artırmak aslında cihazın çok maliyetini artırmıyordu. O yüzden yüksekliğini fazla tuttum. 30'a 30 ise bence baskı alanı olarak tam ideal bir ölçü. Onun dışında Y ekseninde burada görmüş olduğunuz bu hareketli sistemi kullanacağım. X ekseninde ise burada görmüş olduğunuz MGN12 sistemi kullanacağım. Z ekseninde de bu sefer ama 3 tane şuradaki MGN12 sistemi kullanacağım. Bu yazıcının özel olmasının nedenlerinden biri son zamanlarda moda olan hızlı yazdırma trendine uyacak bu yazıcı. Şurada görmüş olduğunuz bu büyük motorları bunun için aldım. Tabi bu büyük motorları sürmek de kolay değil. Bunları sürmek için de TMC'nin şurada görmüş olduğunuz 5160 sürücüsü var. Bunları kullanacağım. Bunlar 60 volta kadar destekliyor güç girişi olarak ve yüksek amperde de çıkış sağlıyor. Tabi bu sürücüleri her kartta kullanamıyoruz. Ben önce Octopus kullanacaktım şuradaki kartı. Bol motor desteği olduğu için. Senin de çok motora ihtiyacım olduğu için. Fakat daha sonra bundan vazgeçtim. MKS'nin Monster'ını da almıştım. Ondan da vazgeçtim. Şurada Fireset Spider var. Bunu kullanacağım. Çünkü bu yazıcının 60 voltluk girişi var. Yani ayrıca şurada görmüş olduğunuz X ve Y yeri hızlı çalıştırmak için güç girişi kullanmışlar. Ben de o yüzden bu kartı kullanacağım. Şurada Mainwell'in güç kaynağı var. Onunla bunu besleyeceğim. Bu sefer zemin ısıtıcımız 12 volt ya da 24 volt olmayacak. 220 voltlu silikon ısıtıcı kullanacağım. Çok hızlı bir şekilde zemini ısıtabileceğiz bu sayede. Bu yazıcının bir diğer özelliği ise güzel bir ekranı olacak. Şurada görmüş olduğunuz Degus ekranları kullanacağım. Bu uzun kapasitif bir ekran. Bu ekranlar aslında bu iş için değil. Şurada görmüş olduğunuz da Degus ekran. Bunlar daha çok elektronik cihazlarda böyle dokunmatik ekran ya da akıllı ev sistemlerinde kullanılan ekranlar. 3 boyutlu yazıcılara özel değil. Fakat bunu 3 boyutlu yazıcılarda da kullanabiliyoruz. Bu ekranların nasıl 3 boyutlu yazıcımızda çalışacak şekilde uyarlayacağımızı, Marlin'de çok ciddi ayarları var. Marlin'de neler değiştireceğiz, neler yapmamız gerekiyor. Bu ekranların ekran arayüzü nasıl tasarlanır bunların hepsini göstereceğim video serisinde. Ayrıca iki yazıcıda da Marlin nasıl değerlenir hem bu kart için hem Arduino için bunları da detaylı olarak anlatacağım. Bu ekranları tercih etme nedenim bu ekranların fiyatları uygun oluyor. Uygun fiyatlı fakat içinde kendi mikrokontrolcüsü olduğu için ekran kendi içine yazılıyor. Ve yani tahmin edeceğiniz üzere çok hızlı ekranlar. Yani dokunduğunuzda hemen işlemleri yapabilen ve son derece de parlak, yüksek çözünürlüklü görüntü veren ekranlar. O yüzden bunları deneyeceğim bu sefer. Onun dışında bu yazıcıda
neopiksel ledler kullanacağım. Yani adreslenebilir led de diyebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu aslında Corixia cihazımızın kafasının kapağı. Bu parça mıknatısı çıkıp takılabiliyor. Yeni bir sistem geliştirdim. Mıknatıs üzerinden elektrik geçişini sağladığı bir kapak tasarladım. Ya kapağı çıkarttığınızda hiçbir kablo olmayacak. O yüzden böyle bir kapak tasarladım. Bu kapağın altında beyaz ledler var. Etrafında RGB led var. Ayrıca tüm kasanın her tarafında aydınlatma sistemi olsun, altındaki ambiyans ışıkları olsun hepsi adreslenebilir led olacak. Fakat bunları ana kontrol kartımızda sürmeyeceğim. Çünkü ana kontrol kartımız zaten yazdırma esnasında çok meşgul oluyor ve bundaki her bir piksel led'i kontrol etmek bunun için biraz zor bir iş olabiliyor. O yüzden bunu gene şurada görmüş olduğunuz Arduino Nano gibi küçük bir mikrokontrolcüye kontrolünü sağlayacağım. Aynı zamanda bu kontrolde burada görmüş olduğunuz Degus ekranların RX, TX pinleriyle de ekran üzerinden kontrol edebileceğim. Bunlar biraz karmaşık sistem gibi görünse de çok kolay bir şekilde hepsini ekranımıza entegre edeceğiz ve her şeyi oradan kontrol edip görüp ayarlayabileceğiz. Ayrıca bu cihazda Raspberry Pi de olacak. Raspberry üzerinden uzaktan bağlanacağız. Ben normalde Autoprint ve Marlin kuracağım. Fakat daha sonradan talep gelirse Clipper kurup Clipper'la da bir testini yaparız. Bu yazıcıya bir diğer eklediğim şey ise flat kablo. Çünkü kablo karmaşası gerçekten çok büyük problem bu yazıcılarda. Ya kabloların içinde bazen kopma oluyor, sıkıntılar oluyor. Hepsini değiş, tak, tekrar problem. Bu problemi ben çok yaşadım. O yüzden şurada görmüş olduğunuz gibi PCB kart yaptım bu yazıcı için. Şuradaki PCB kartın şu ortadan kırılıyor. Kırıp bir tanesini ana kafaya takacağım. Şu kafanın hemen arka tarafına yerleştireceğim ve siyah renkli bir flat kablo takıp en aşağı kadar 2 metre boyunca gidecek bir kablo olacak. Diğer ucunda da şuradaki devre kartını kullanacağım. Bu da kontrol kartına takılacak diğer ucu. Ve böylece printer'da herhangi bir problem olduğunda, yani nozül fişeği bozulduğunda direkt buradan jackla çıkartıp takıp çok kolay bir şekilde müdahale edeceğiz. Bu kartların çizimlerini ben programla yaptım. Çin'deki fabrikaya bastırdım. O oldukça uygun fiyattı. Bunları bastırıp göndermek. Ben 5 tane bastırdım. 5 tane çift yani. Toplam 10 tane kart olmuş oluyor. Aslında bu yazıcının anlatacağım daha çok özelliği var. Yani 3 tane Z motoru olacak demiştim mesela, zemini yukarı aşağı hareket ettiren. Bu sistem Voron yazıcılarda da var bilirsiniz. Fakat Voron yazıcıya kafayı, yani yukarıdaki sistemi daha çok yukarı aşağı hareket ettiriyor. Orada zaten 2 tane eksen var. 3. bir eksende hareketi oraya ekleye salınımı arttırmak istemedim. O yüzden zemini hareketli yaptım. Bu zeminde yukarı aşağı 3 motor birbirinden bağımsız olduğu için çift kalibrasyon özelliği olacak. İlk başta 3 tane motoru kalibre edecek ve zemini dümdüz hale getirecek. Daha sonra da zemindeki bombeli için şurada bir tane sensörümüz var. Pinda sensör. Pinda'yı kullanacağım. Pinda da diğer zemin yüzeyini ölçerek orada bir kalibrasyon yapacak. Yani tamamen otomatik bir kalibrasyon olacak. Ben önceki yazıcıda bunu yapmamıştım. Yani önceki yazıcıda sağ ve solda motorlar vardı. Trapez milli motorlar vardı. Trapez milli motorlar çok sorun çıkartıyorlar. Yani trapez millinin üzerinde en ufak bir eğim bile sisteme yansıyabiliyor. O yüzden bu kayışı sistemi denemek istedim. Bir bakacağım. Yani güzel olacak mı olmayacak mı ben de şu anda tam bir şey diyemiyorum. Ama güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yani bu Corixia cihazda da Delta yazıcıda aslında anlatacağım daha çok şey var. Bunları artık yapım serisinde yaparken anlatacağım. Bu arada ilk olarak ben Delta yazıcıya başlayacağım. Çünkü çok uzun süredir bekleniyordu. Delta yazıcıyı bundan bir hafta sonra ilk seriyi koyacağım. Yani ilk videoyu koyacağım, yanlış söyledim. Ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü diye seri bir şekilde devam edecek. Bunların videolarını ben hazırlıyorum. Önden hazırlayacağım bu sefer. Ve düzenledikçe koyacağım. Hızlı bir şekilde koyacağım. Arkasından da Corixia cihaz gelecek. Aynı şekilde Corixia cihazı da hızlı, seri bir şekilde yapım videolarını, yapım serisini ekleyeceğim. Onun arkasından lazer cihazı gelecek. 40 wattlık bir lazerimiz var. Şurada görmüş olduğunuz. Onun da projesi hazır. Onun da projesini hatta şöyle kısa bir göstereyim videoyu kapamadan önce. Bu şekilde basit bir lazer cihazımız olacak. Bunda DLC32 MKS'nin kartını kullanacağım. Hazır bir kart. Çok basit bir cihaz aslında bu. Buna sanırım bir iki videoda bitiririz. Ondan sonrası için de planım var. Bu yapacağım Delta yazıcıyı bir de kaliteli ürünlerle yapmayı planlıyorum. Yani şuradaki gibi MGN sistemi fakat bunun daha minyatürü arabalarına aynı zamanda 32 bitlik kartlarla bir Delta yazıcı yapacağım. Parçaları teker teker değiştirerek bir video serisi oluşturacağım ki her taktığım parça kaliteyi nasıl etkiliyor onu göstermek istiyorum orada. Ben de merak ediyorum. Siz de benimle birlikte aynı zamanda görmüş olacaksınız. Şimdi bu videoyu burada keseyim. Zaten çok fazla konuştum. Pek bir şey yapmadım. İnşallah bundan sonraki videolar daha çok iş yaptığımız, az konuştuğumuz videolar olacak diye düşünüyorum. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.